Yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga, ndai video hta e anhte garan kachyan ma wa na lam gaw, anhte social media hpe myit lawm ai contents hpe galaw mayu ai i, myit lawm ai social media ntsa hku e mara mayu ai manaw manang ni i nga ai. Dai hta na anhte camera n lu ai i, bai nna mi a manu hpu ai n lu lang ai, arung arai ni hpe electronic gadgets ni hpe n lu mari lang ai manang ni law law nga ai. Rai timung, anhte myit n kaji ga, anhte i Android tinang lu ai ya, Android phone lang daw ni law law nga ai i, anhte Android phone kaw e audio hpe gara hku, rai nna mi a gara hku i nsen san hkra bai nna audio hkrak hkra jai lang na matu anhte, lu na matu anhte garan kachyan ma wa na re. Ndai channel hpe anhte shawng nnan mu hkrup ai, yu hkrup ai rai yang e, anhte subscribe, like hte share ni hpe a karum hpyi ai hku re. Rai yang e, anhte tips lahkawng nga hku re, langai gaw Android app hpe mai jai lang ai, bai nna langai gaw anhte electronic store hkan e i splitter hpe mai mari lang ai hku re, audio splitter, manu gaw grai hpa hku re, manu grai hpa hte anhte mai jai lang nga ai. Anhte dai hpe chye mayu ai rai yang, n shalai kau ai sha, matut nna htum hkra yu n-gun jaw la ga. Anhte social media kaw ai contents galaw shaloi audio san na gaw grai ahkyak ai hku re. Audio i n san ai contents gaw, video gaw masha law law wa i shalai kau ai law ai, bai nna skip kau ai law ai hku re. Rai yang e, anhte Android kaw e gara hku nna mi a audio hpe hkrak hkra i microphone jai lang, microphone hte gara hku nna mi a Android kaw e jai lang na matu anhte share ma wa na re. Anhte app hpe lang mayu jang gaw, anhte Android phone hkan e rawng ai i Play Store, Play Store kaw e shang nna mi a anhte open camera hpe type dat ai shaloi, dai gaw camera sumla hte rai nna mi i, dai hpe mai download lang ai hku re, free hte mai lang ai hku re. Ya na zawn tips ni tutorial ni hpe anhte ndai channel kaw na mi a matut nna mung share ma wa na re. Nga ai gasan ni bai na YouTube hte seng nna mung gasan ni hpe mai san ai hku re. Yu n-gun jaw la ai yawng hpe grai chyeju kaba sai.